Bismillahirrahmanirrahim. Saya di sini ingin membawakan komunitas BSD yang saya sebut Belajar Free BSD. Di sini saya memakai judul pakai bahasa Inggris biar agak sedikit keren, tapi saya akan menjelaskan dengan bahasa Indonesia, jadi ada masalah. Oke, boleh dilanjut? Apa sih komunitas Belajar Free BSD Indonesia? Ini komunitas yang saya bangun untuk mengenalkan FreeBSD di Indonesia karena kendala dengan dokumentasi dan SDM yang hampir tidak ada di Indonesia, jadi saya buat ini untuk mengenalkan FreeBSD di Indonesia. Oke, dan juga saya nantinya di komunitas ini akan sharing knowledge yang sudah saya pernah kerjakan di tempat saya bekerja atau ngoprek untuk seharinya. Oke, boleh lanjut? Visinya apa sih? Saya ingin memurtadkan masyarakat IT Indonesia, dalam artian murtad yang lain ya. Jadi orang-orang yang udah kenal dengan Windows, Linux, saya ingin merubah mereka menjadi mereka ke FreeBSD. Itu visi saya. Oke. Dan visinya saya ingin orang lain itu kenal yang namanya FreeBSD. Dalam dunia open source nggak cuma Linux, ada lagi satu makhluk yang namanya setan merah bawa trisula yang lebih gahar. Oke. Boleh lanjut. Oke, komunitas ini saya bangun kebetulan di rumah saya di Pamulang di Tangsel. Saya dulu namanya FreeBSD, Belajar FreeBSD ORG, yang saya cuma naruh PC saya, Intel Atom di data center, dan akhirnya jadi website saya sampai sekarang. Alhamdulillah masih hidup. Oke. Syaratnya apa sih? Enggak neko-neko kok. Cuma jangan putus asa ya. Satu itu pasti, suka ngulik, suka dengan tantangan baru yang pasti mau kenalan sama makhluk setan merah ini. Tapi ada perhatiannya, kalau udah kenal, saya nggak tanggung jawab. Biasanya nggak balik lagi. Oke, boleh lanjut. Kenapa sih FreeBSD? Saya kasih tahu, secure. Motonya dia adalah secure by default. Jadi kalian bisa tes sendiri dibandingkan dengan operation system lain. Iya, dapat kok. Dia lebih stabil. Kenapa saya bilang lebih stabil? Saya sudah mencobanya sendiri. Low resource dan FreeBSD mempunyai license sendiri dibandingkan dengan Linux, Gnome license. Saya lebih milih BSD license. Oke, dan masih banyak lagi. Kalau nggak bakalan cukup 5 menit ini. Oke, kekurangannya, nah ini satu, susah dipelajari. Makanya saya ingin membuat itu menjadi yang gampang dipelajari dengan bahasa yang awam. Makanya saya buat buku saku untuk mempelajari BSD ini ada di website saya di belajarfreebsd.or.id. Oke, dan ada lagi driver-drivernya kurang disupport seperti NVIDIA untuk desktop ya, tapi kalau untuk server nggak ada masalah. Dan lebih ke server dulu ya, sekarang lebih manusiawi dengan adanya PC BSD. Jadi kalau yang mau nyobain desktop lain selain Linux bisa coba PC BSD. Dan nggak semua bisa disupport sama FreeBSD yang berbayar sekalipun. Jadi ini kekurangannya. Kelebihannya? Oh sorry, tantangannya. Wah, ini yang saya agak-agak sedikit berat untuk melakukannya. Saya sering mengadakan workshop untuk di pengenalan FreeBSD. Saya membuat buku saku untuk sharing knowledge saya dengan bahasa Indonesia dan bahasa awam. Kedepannya saya ingin membuat sebuah yayasan yang dimana khusus dengan FreeBSD dan learning center-nya. Mungkin itu yang saya akan lakukan. Oke, saya nggak banyak-banyak ngomong daripada ntar saya dibilang ngebut-ngebut. Jadi ini slide saya. Kalau ada yang mau hubungi saya, ada nomor handphone dan nomor WhatsApp-nya. Siapa tahu ada yang ingin dimurtadkan di organisasinya, silakan hubungi saya. Jadi mungkin untuk itu dari saya cuma sebelum bunyi gongnya, saya duluan kabur aja. Waktunya udah habis. How many minutes? Oh, 1 more minute. Ada yang mau nanya? Nah, Nggak ada. You can do that earlier. Record.